Tervist, minu nimi siis Ville Lausma, et mina olen selle objekti üks sisearhitektidest ja siin esindan tegelikult sellist praeguseks seitsmest sisearhitektist koosnevat meeskonda, et küll meil see põhituumik oli viis, aga aegade jooksul oli siin nagu ka juba nagu meie valdkonnas päris palju rahvast kaasatud. Aga ühesõnaga, ma arvan, et meie selline võib-olla üks suuremaid siukseid väljakutseid ja ka nagu häid ja põnevaid väljakutseid oli see, et nüüd nagu aru saada sellest hoone nagu olemusest ja mõista seda nagu heas mõttes tausta ja taaka, mis siin on, milleks on siis ütleme see kvaliteetne arhitektuur, siis lisaks on see rahvuskultuuri kihistus, lisaks on see siin hoones paiknev selline kunstikihistus ja noh, ka siin, noh, ja siia sekka siis ka või selle osana kõik võimalikud need muinsuskaitselised väiksed ja suured asjad, millest siin nagu räägitud on, et see kuidagi võtta ja proovida seda nagu lugupidavalt tõsta sellisesse tänapäevasesse konteksti, muulgas ka nagu anda juurde neid funktsioone, mis oli ka raamatukogu enda sellise noh, soovi ja tulevikuvisiooni osa. Ehk siis, et kuidas siis võtta kõik see, mis on hea ja kuidagi seda vääristada, raamida millegi mingi uue kihistusega. Ja noh, nii nagu Aljona ütles ennem, et alustada mingit uue loo jutustamist, aga sellisel viisil, et vana ei jääks kuidas seda ei selle varju ega seda kuidagi ära ei likvideeriks. Aga ühesõnaga, selle raames oli see, et meie see selline, noh, meie asusime siia selle projekti kallale konkursitööga ja selle konkursitöö üheks võtmeks oli see, et proovida muuta see hoone üleüldiselt selliseks heledamaks, helgemaks ja muuhulgas ka nagu kutsuvamaks. Ja kui oli siin raamatukogu üks visioone, oli see, et ütleme, põimida sellesse raamatukogu nimetusse sisse ka sellist, ütleme, kultuurimajalikku tähendust ja muulgas ka sellist nagu avaliku ruumi tähendust, et noh, ütleme, mõte lihtsalt öeldun, et ka nagu kesklinnas on ju saavutanud ütleme, kaubanduskeskused avaliku ruumi funktsiooni suurel määral, näiteks halva ilmaga ajal ja külmadel aastaaegadel, et siis raamatukogu oleks või rahvusraamatukogu oleks see koht, mis võimaldaks seda nagu teha kõigile. Et oleks koht, kuhu alati saab sisse astuda, mis ei oleks suletud, mis sobiks, ma ei tea, kõik võimalikele tegevustele. Aga siis ütleme, meie jaoks see jaguneski nagu niimoodi loomingulise poole pealt nagu kaheks, et üks on see foyer osa või nõnda ajalda avalik ruum, et sinna on hetkel planeeritud, et peaski tulema teatud tingimuste isegi ööpäev läbi avatud avalik ruum ja sisuliselt selle praeguse foyer osa me lahendasime sellise nagu sisetänavana, mis töötakski nagu noh, sisuliselt võiks mõelda, et pargina sellel ajal, kui on sellel ajal, kui pargis olla ei saa ja ütleme siia juurde ka see koloriit ja stilistika ja ütleme kõik see oleks pigem nagu helge ja pigem nagu tänapäevasem, kui ta või ütleme tänapäevasem võrreldes analoogiatega või teiste nagu kohtadega, kus inimene saaks viibida. Ja siis ütleme selle avaliku ruumi üks sellised olulisi liigutusi, et noh, nii nagu siia maja tuleb igasuguseid funktsioone juurde, on ju tegelikult tekib kinosaal, tekib kaks teatrisaali ja nii edasi ja nii edasi, et selle osa oli ka selle avaliku ruumi rikastamine kuidagi nagu rohkem, kui ta oleks ainult see foyer põhi või see sisetänav, siis üks nagu läbivõid mõtteid oli see, et see praegune teise korruse pind, milleks on, kus hetkel on tegelikult büroalad, ütleme, see on raamatukogu administratiiv osa, et see on see, mis siin pildi peal tegelikult paistab, et see muuta avaliku ruumi osaks ja selle liigutusega tegelikult juhtubki niimoodi, et see kohvik, mis on hetkel niimoodi foyeest natuke taga nurga taga, et see tegelikult kolibki nagu foyee kohale ja saab sellist avatud rõdudena olema nagu avatud kogu sellele foyee põrandapinnale. Ja muulgas siis, noh, ja ühesõnaga, sinna kohvikusse pääseb tegelikult kahe sellise keertrepi läbi, mis on siin tulevad peaukse kõrvale. Ja see kohvik oma olemuselt
noh, siin on ise pilt sellest kohvikust, et see kohvik oma olemuselt hakkab olema üsna nagu selline suur ja muulgas ka seal on erinevad funktsioonid mõeldud. Et seal on sellised tänapäevased koostöötamisalad, mis on tegelikult avatud kõikidele külastajatele. Siis on sellised eraldi ala mõeldud lastele, nagu näiteks siin, et hoonest või ütleme, hoone avatud pinda tuleb kaks sellist suur rõõmsamat lasteala, et üks on selline, mis siis hakkab olema lugemissaali osas ja teine on see, mis hakkaks olema kohvikus. Ehk siis ütleme niimoodi, et osa sellest kohvikust oleks ka nagu, noh, ma ei tea, lõimumisruum, põimumisruum, kohtumisruum, ajaveetmisruum kõigile, isegi nagu ilma, et sa peaks seal tingimata võib-olla kohvi ostma või seal sööma või midagi taolist tegema. Et noh, märksõnaks on selline suur avatus. Siis mis puudutab lugemissaalidesse? Et siis lugemissaalides toimub nüüd kaks olulist asja. Et esiteks on see, et kogu see avalik pind oma selle uue funksioonikontseptsiooni järgi saab nagu uue kuue. Et sinna tekib väga palju selliseid väikseid renditavaid tööruume ja ütleme sellist poolavaliku ruumi, mida saab, ma ei tea, kus saad kooliõpilased õppida, inimesed pidada kohtumisi, mis iganes, ühesõnaga sellist inimestele suunatud tegevust. Aga teine oluline asja on ka see, et nende lugemissaalide struktuur sisemiselt muutub sellisel viisil, et kuna lugemissaalid on hetkel väga sellised pimedad alad, et siis sellest lugemissaalis saab nõnda öelda, lugemissaali aknas saab nõnda öelda demokraatlik ruum, ehk siis mida rohkem on akna poole selles sügavas laias ruumis, seda nagu vähem on seal mingid ehitisi. Ja samamoodi on siis kõikidel korrustel akend alla planeeritud sellised suuremad, vabamad istumise ja puhkealad, et kus nagu noh, natuke vabamas vormis seda raamatukogu põhifunktsiooni, ehk siis noh, kirjandust kasutada. Et ei pea tingimata olema enam kitsalt laua taga, silmi taga niimoodi jäigalt, vaid et ütleme niimoodi, et sinna tekib väga palju erinevaid selliseid, ma ei tea, mis mõni vabam, mõni vähem vabam kõikvõimelike töövorme ja loomulikult säilib ka selline asjalik, ma ei tea, teadustöö tegemiseks sobivad sellised privaatsemad töökohad. Aga noh, midagi on nagu juurde proovitud tuua kõigile, ma ei tea, tarbijate põlgkondadele, võib nii öelda. Siin veel üks pilt lugemissaalist, et siit on võib-olla lihtsalt näha seda nagu üldist meeleolu, et tulevad puidused helged, nagu mainisin, rohkem valgust. Samamoodi veel üks kaader sellest lugemissaali osast. Ja nii nagu saab ka kogu, nii nagu saavad ka avalikud pinnad uue kuue ja oma sellest, oma need funksioonid sinna nagu kuidagi uued funksioonid sisse toodud ja ära korrastatud vanad funksioonid, nii nagu saavad ka need büroovalad uue näo. Et sisuliselt on praegune selline üsna, noh, võib öelda, et omas ajastus asjakohane selline väikeste kabinetidega ja piiratud selline büroala tegelikult saab sellise tänapäevase, kuidas seda läbipaistvama ja helgema kuue, et mitte ainult ei vaheta seal mööblit uue vastu, vaid ka nagu, kuidas öelda, struktureerime kogu selle osa kuidagi nagu uuesti nii nagu sisult kui ka nagu vormilt ja väljanägemiselt. Et samamoodi siin, ühesõnaga siin on samamoodi mingi tagaruumid, et kuidas hakkaks see kõik välja nägema. Ja samamoodi nüüd on lõpetuseks maininga, et kuna sinna külje peale tuleb ka nagu rahvusarhiiv, et siis rahvusarhiivil hakkab samamoodi olema uutmoodi nägu ja tegu ja see asub siis nendes endla tänava poolsetes hoonetes, et seal on selline, oleme püüdnud tekitada kooskõla selle rahvusraamatukoguga, aga samas nagu luua sellise pisikese väikse eraldi identiteedi oma vihetega rahvuslusele ja nii edasi. Aga minu poolt tänan. Suur aitäh, Ville. Nii et siin on mõned pildid, mida ma pole varem näinud. Ja ma nägin, et on päris palju puitu ka. See tegelikult tulebki nii puitu. Hetkel on nii plaanitud küll, jah. No, loodame, loodame. Nii et nüüd on meil aeg otsas. Et ma ei hakka rohkem küsima vist. Väga hea. Aga väga, nagu see on nii põnev, et tõesti ootame seda. Selge, aitäh.